Kiambo tekeno kwa eno onto no kango wa Kongo diantote la mono wa mwaneno mono wa nlekeno mono wa nkondeno mono wa ntekolo eno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sinenena imono kikilondo ayeza tombulu ila mnandinga ya kikongo ndinga kudivuila kiaku kiangani mbuta kina mvwedi mbuta imono kikilondo ayo madi ya masamba manga sinenena awe kaka luna mavimpi mono kwaku ngina mavimpi muna nlemvo wa mfumo nzambi tuikidi oluka isu luame kwa ngwankazi yalola poto na Anvers yani uvuandanga kuna belezi Belgique yuwawowe muna kifalanse nanga yuwawowo ye mpangyani mpe ukalanga kuna London ubokelelo mnazina dia ngwankazi Hercule Bamvua tulutambula mavimpimeno matukidi kwa mono weno nchanga madi ya masamba manga sengenena tutondele diaka mfumu nzambi muna kutuvana oluve lwa kadiaka elumbukia uno ngita bokelese kento ya onto ne ya sompwa ekento ya onto akalavo munjimbo wa sompelwa yovo yakalavo nzatu kala kwetu lukalanga kanti yakala kako kalanga yani munankati kwanzo bakekunda kiaku vuanda voku ne kunda kokosoka kaka vovo ntoto voku kosoko vantoto kokanti vava kaka efulu pasi vo wa vuanda wafonga wakosoka konso unaluvovelanga kuna mvivu eno munandinga ya kikongo baka kaka efulu kiaku mpasi vo wa vuanda mono madi ya masamba manga sengenena ndizidi mpasi vo ya moke na yetu moko kia kento ya kento kina vo ya yengonde ya yetu a kento ingonde tuava vudilo avo ya yetu a kento idina vo ngizidi mpasi vo ya moke na yetu a kento kento ya sompwa kento ina munanzo zama ya kalamau Luisa onkento asompwa onkento unavo munanzo ya kalakena ke nikuzioka onkento asompo onkento unamunanzo ayakala diandi ke kalanga ko bonso muntu ovidi muna mankundia kadi omuntu vomu mankundia kavidi ke kalanga iluvuvamuko santu zioka kaka ke kalanga iluvuvamuko idina vongizi dimpasi vo ya moke na yetu akento mwamungonde tompe ya yeto akento nkento asompwa ngeye fete kalanga ngase mfuma ekinga na kiteokanga vokana wele mvundilu mfuma nge fete kala bonso mfuma nge fete kala bonso ntiankondo ntiankondo una kitukanga kikilufu wampwena ongeyo wa wonkento watulwa munanzo yuno fete kadilanga kanikutu vo widi vo oyakala diaku ndumba kabakili kuvane ngandi voka kakena mwana mpangi akuko vokena nleki akuko vokena nkundi akuko mama kangonwa kuvo vidi akaka yezu kenwa vo mwene vo ovo owidi omwene oyakala dia kutoko kabakidi mama mambo mamole kaka nge una maole ndivangila mambo mamole kaka yovo otungunwini yokango nwa yovo obakidi odidie ndofi ovo mono mwamunzo ya iki kalamu dia kako kina vokazolele kunzitisa ko umono mwamunzo ya iki kalamu dia kako okenge funda yako ova ekilimu imambo mu mama mole una maongeye ulendi vangela kulendi kala kovo ngeye unkentwa munzo wawakaka kumwene kwa ukutuko gwa kwa kukako widi ngeye wante tukonda bia biloko akuna wena nwani sonkento ndo ayuna onkento ndo ano bakidi kuna mbazi yani kena yekumako vila kana luvila kana ngavo omuntu unayekuma omuntu lekanga yako oyakala diaku yani unena yekuma kadi yani okatwidi enitwani
uvonzo waku wele zibulo nwandi kwa nkento nkakampasivo kankonda kanfola ke waunako idina vovo muntu kikilu olendi tumba vo muntu olendi nwanisa vo muntu olendi levola yandi yakala dieno ovo yakala diako kadi yani omwene vo ongeye onkento katula mnanzo kufuene diakako ongeye kuna diaka onkento wotomene munayandiko kafete kwenda kubakile mbanda kuna mbazi ekento inaivovanga vomono vo kwa yakala diame vo yakala diame ngizigwana kwa ngeye ovo nguilu vo mbuene vo yakala diame ngeke dianga yandi bako baka mama salukia foki oke utavan kadi nuana kaka okala nuana kadi esina dia diambo kedina kuna mbazi kovo omo monzu wako olekanga yani isina diambo vo diambo zolele zenga vo diambo zolele ta muna sina ya diambo imwa muna fute gyantikila waonge yesina yosisanga mnanzu wako ntai kwani utakwenda zengo kwa kuna uncho mena diaka umena idina vonge nkento watulwa munanzo kulendi kalanga kuvo nikuzioka ngeyo kako viango mankundia kulendi viango mankundia ko nge kikilufete kalanga na ngwi entsongo za yingi kenzo lako onge nkento unakala munanzo alongo unakala yoyakala kanti yoyakala kavanga dio kalembi vanga dio nge kinavo wadikwe mbundo antsusu enti malakuzioka kaka ulakuziokanga oyakala kavaika kaka nge kuna ntimo akasidio wowo mbewele tanguza koyakala kele kwani ufulu kiambiko kabakidi kwani mpendumbako kena mpe kwani endumbako kuna mbazi kanti kinavo ngolo za mvovo nge ntanguza ontono kaka ekindumba kya kwekyokyo onge asidio wowo ova ikidi mbente okwandivo munzila za zankaka utakwenda wele kunja kwa ndumba zankaka ntangu zankaka mwana yakalangani keta movanga kwaniko kanti kinavo onwa kuntanguza ontono kuntumbanga ediambo kavangidi kwaniko ntsuka bosike vova kaka bika ya vanga dio mpasi vo mambo kekele keta vova makala maludi makala maludi kwa yeto mpe akento twaiza kunti za kinzenza tizamputu vo yakala dia kuvutuka kevutukanga kuna ntieno yambula ngentongo za uzowa kwenda kani kinanga kwa kanda dia kwa haka sidio oketa kuiza lamananga konso nzila yinake kwenda nge wadiata yani vonge kune yentangwako tuike mwana nengandi mwana ya mavinga kenda kwa kuna kanlangi dilanga kadima mawantankakako yenu musulu lambilanga yenu musulu lukala kalanga yandi kinavo ongeye utazibula kala omeso makanda dia kuvo ovo zaise kanda dia kuvo yakala dia kukimpumbulo ke kalanga ntangu zankakampe kena kwa nikimpumbulo kanti ntangu zankakampe kinavo ongeye kanga kwingo kunkanganga omuntu kafite kala bonso nuni kubweti kwa yingi ko kuzibu nimpe kwa yingi ko seka tilumuka kwani vobwetele kwa yingi bosike fwa kwambangiza lukala kalanga yani konso kuna kakwenda kina votungisa ketatungisa voile sumbele kwa ya ntungilo njo lukalanga yani ntanguza onsono kadiyandi kwe vatedio ovidio mankundi ange yoko kosidi Kiongolo mwana ya mavinga mpangia kumavinga utatuiko kwa kuna vo mwana ya mavinga o nanyondo nani o mafuta kena kulambilanga kana china ngomadi ya kwa kuna keta kala kiongolo utateka kikilu utatulavo nkombo yensaki
fulu kimosi voya kala dia kukenako ni ezaiko mwana mpangi akondo ayuna kaka nge utatumina vo kanlambilanga omwana mpangi akondo ayuna nge utatumina vo kanamananga kanamanama kanlamalama yuwawo kanlamalama ivafa na kwani kaka kedila kadio mwene vovowele kwanda kinavo keluta kunsisila entangwako keta baka ntangwako voki mpumbulu kwani keno mwana mpangi yako mwana nleki yako ivafa na kikilu kedila kwandi ulubunda kese ngudio mwana kadi mwana nleki yako mwana mbutaku mwana ako ulubunda kese mbutayo nleki ngudio mwana kutovo seyo mwana kadi vo unsenkento una use idina vokelu yoyeto kento ozevo mono ingena munanzwa yakala mono yavani no njimbo mono nkalanga yakala dio adina kilensa vyanga mankundi yako fete kalanga boncho mfuma kana wele mvundi lwani mfuma kaka vukizoele kwa mekala boncho mfuma ko nkenge funda ya mitoma ngendanga kwame wo kadi vo unaka vo ntsongo ulolo oyakala kabakilo kumbi kavutuko kumbi entsongo za ukezita vangwa niko ya mvimba tasalwa utasala kutasala saloko idina vo mwamungonde to yaetwa kento tufete zibule meso tukala omuntu akutula ngakikilo vo mono infuma ngina mono inkondo ngina kevena kuto bimpemo bikuza kundikuna kovava mpemo nzambi kaka ivete kuiza vo mpasi vwe ya ndukula kanti mpemo mbazi vomono iziti sekudi ziti sanga kizolele kutu maozo wako katukavu voki katu kiliko butama kwako kangunwako kuvoviko talakaka yezu kenwa kadi vo utasongesa kwa yakala vongeye izaka muzaka manganga muntu engansusu itagele kipupa unakikitukanga vo zaka ngansusu seke loze la ukondolo vo nsusu vo seke loze la ukondolo eluvu vamu kakotele okumbi kavutukile okumbi nsusu se loze la ngenkento wakati kwa munzo kulensa ukadilangako vovela kikilu munandinga yakuluka utavova kikilu yakala kikilu utabakisa kwa nivo mamu ni umona nkento kitavova maludi kanti kitavovela ngayani kazoele vovako ngayani zoele sambila ngayani ozolele longa diambo kitakubakisila kakako kanti vuna kakavo ediambo kikiluta vova dia ludi kwandi kanti mpila uta kokolela ngan koko dia nsusu dita kokola momo bongolulu koko diokwe vove dike diako vutu dile dike diako vove dike diako beta monavo undio nanga yani una ye kimbevu kyantuka yanti kidivowe kulensa songe sanga kwa yakala kovo ngange yo bakamene kwa kimbevu kyantunkatu fete kalanga kikilu yenduenga zinazavovela mvua ndesi kikilu fafana untetele dioko katu idie mwanje osuku idi mpe dioko fuku isidio oyakala kiko kani kuto katambulu iliwoko kanti munakati kwani bosike vovavo madi masamba manga singino mambo kikilu geta vova maludi otomine kunzaisa we papa omambo momomona mbwene omambo momongita gwa maludi kwani mena kadi mono njeo maludi mena ivene dia kenta angwa wasoba wayambule njila za kwezozo kadi voku yambu idiko zayanga umono unampila muna lumbu kyankaka voi baki didiaka ketu moke nena diake mpile yoko moko kiaki kikalako mono wau vanga kaka mvanga konso dina mvanga kizeko we mikadila unsisi dikiki luvo munangindu
kuna keta kuenda kikilo ngindu ndio mwana nkento kavovele wowo hekuma wana nkiangindu kenazao awi wana yani diakaseke kwenda kuna mbazie yani diakaseke kumfutila kaka muna mambo mama muno ngita kumvange wana nkia mambo yani kuna kesala wawo yantikidi kudi yuvula yeto kento tunavo munzo tuina sompwa ovuva kwa ingi kikuvananga kwa ninjengelwa mboteko oyakala kutu vonti mambikena bosike kuvaikisa kwa kanda diani ovo kwa wakundiani ngeyo yantikide kimbevu kyantu vo depression muna kimputulukezo depression muna kifalansi ongeyo wa uyokala tadilwavo ondio nanga yantikide lauka kutolauka ko mama ludi utavova kanti empila utamovovela empila utamovovela kemeta kuendela kikilubetela bakedi jambuledi omwene ediambu dina dialuta kala yambuladio vokwa voveladio ko munantando kiakina yambuladio vova wao mana utamono wao mano mweno zono imaufite vovela kadi vo bunda kese yema mvua mafunda mole mosi ngeo nete mounu bosibe vovo ndio lauka ketalauka idina vo ketuvaningi umaya kalako empwasi batu monanga vo yetu lauka tutalauka ketulauka ngako kadi onkento vo diambu ketavovela disongele vo monaka mwene wakawidi yovo zaisa bansaisi idina vo imoko nkelekia umulumbu kya unu diambula ngentsongo za uzowa ntsongo za ingi kenzolako kanti nzola zikuza vondanga nzola zikuza manisanga dinavo tuvanga entsongo za ndwenga kadi nzola ontono ntsongo kala zikalanga kanti ntsongo za zina za wantu angangu entsongo za zina za kento ya inaina yezitu entsongo za zina za kento ikudi zitisanga iwawo dinavo lutoma sala kiambote ngonde yambote kwa yeto akento awonsono banza ya mvimba yoyo